Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigeraria bw'Ensoko TV na gukwandira ndonsi asore nande nigora ase chinga kya SMS ya kuru Ensoko chinsa isato ase obotuko boiga bwe 29 mutinyoka no mwaka bwe 2025 ne monchinkuru kwa Clinton Ndigi no gusaba kwa no ganda takwegokya ne miroberio egendreta asembeo karanso ikebono tokomanye ari aenekiwe kuru ase chinsemo au habari kibaito ba mangana ba yasangiri kuru ase mambiare ngentamba ase bakari timu ingi megonkonya kuru ase studio ya kabere gochikoene kyamero gine chipicha ngochara senchirengia togosabiro karanso ko benento kurubono oika omwerio na yigane gatia tokwariga ndrete botkobwarero bale gocha munago swaiga osike chabia igoro ni yensi oswa nyumba ini tabia yana letekera anyura marwa gocha oswa nyumba umusacho yomo utokaga kwita ase nyumba konyamenyete yo gokomboa ense moigesa bunge ya kitutu cha South County Kisii ngigati nange no mwana nenda ro mwana ngarara ye mwana naitire tikanga nduga igalende katamalende nganda baka polisi ngabatebia ya kyabeiro mwana ne gaitire bunyaruka we myaka 5 gotibongwa na guitwa guika gukwa asomukagirwa ochererwa guika gukwa asense mo ya gesima ebunge ya kitutu Masabe County ya Nyamira uno mongina tabwatike ninyo akarangete akwebisine gechunchugo akigo twasaba sogwanja koino mubakonye nabigo ya Matia Kefa Nyamboga oyo gwa kurumute igoro na gosiro bogima bwaye nigo ya sabire gosirwa eyo bamweni Mancho Murigaria karibu sana hutukobwara tugochaka noroboti rukubwati ya somo seneta bwe kaunti ya Nyamira mheshimiwa Okongo Mugeni nikobona atumire engora ya bene gochiase ya mate yumogaka nyagusira onyonka ase ogusira kumugina Teresia Nyaboke omoke uyosiro bugima bwaye kiragendrete konyora obubwenia ase inyagitari yakakana igasomo cho Nairobi Teresia Nyaboke ngina moseneta bwe kaunti ya Kisii mheshimiwa Richard Onyonka asomo seneta Okongo Mugeni atumire ngora ya bene na kubagania bagendre gutora liberera chinga kichiga chobokendo nche uno moseneta bwe kaunti ya Meru Okongo Omugeni ongereri bageri korwe ngora na pole ujese familia mheshimiwa Onyonka soko mosirio mamo mwabo mongina Teresia ongo sabera familia yo mheshimiwa Onyonka na bantu bamwabo umane nyasanya ale ko bagata ko bana barabo chinga kinkongo bakolero mongina Teresia oyo nyaliro ko kolega singia sana asoro ngoroito rwagusi mheshimiwa na bantu ba Kisii County mwensi on behalf of the people of Nyamira ngotebanga pole nende ngora enene chese Mwancho Murigaria tugotomana into ngora ya bene kuruga segeta senegi Ensoko TV chinga kichigia mate yogendrete gwitira na konyorobo kendo tugosika bosia soroboti rukubwate bono oboba nigo bogendrete kubwata nsase kenyoro kya Nyankongo kegotoka ase ward ya Gesima ense mo ebunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira kubwate kana nega korekemo aso musacha hoya mu myaka 40 nena Samarieta Zakari Maiche Momanyi abete ka kumusaria omwana muke munyaruka we myaka 5 aboigo hakanyarako ba gakwenekia kumuita guika gokwa ase bono omwana uyu boso omwana uyu omunyaruka abere gakorigwa ase kya matuko atato aetire oikabuno moberoye ochete gutoka imarogo bayeri tuko ria igoro abananchi bosabanya kenyo kuru ensemeyo ababu atoborro botindi nigo banyarako baba komocherero mukagirwa Zakari Maiche abego kwenekia komochera guika ase ogusiria obugima bwaye abanyanyimbo nigo bono baika ensemeyo na kurusia omoberoye ekera abananchi basabire oborendi bonyarako babo gotingwa buna gotomanyo muri Kito Steven Nyariki
Magombo no borobo nene ni go boimoka ase kenyoro kia Nyakongo ase wodi ya Gesima ebonge ya Kitutu Masawe ya Nyamira mega yo mubere wi miaka 5 bo moiseke cho inyanja mokara gotoka gakwirete ase nyomba yo muamate ase korengana na birori bakweranga nigo mwana uyu atachere twense mega yo kobora korwali tukoria Jumapili hasato karero gakwirete nyomba buo Akio mwana nanyore akiyaya gaki anyo muntu yukwa umwana seina bwali gachanga chaka gukura ngaligie sirimbi kataye musibati onde mbugerie sirimbi gakindi yo mwana one gachaka gukure para gwita akia bantonganye ndige yo mwana one bantonganye ndige yo mwana one obiya bano balinge bagacha bakaswachi bandorogoro bakanyora muntu tayo kabatebichi bandorogoro na magenda omuntu nale gukura akandora agatama akimora bwati kuchibandorogoro karabwati kucherutie ya mate abantu bagachaka kuchimate chai ime kwenda bagatirimbo kalio kanje nonka sige koligi omwana mbere yatengo nyagutirimbo kalende ngo nyakukura ndirenda abantu banyagucha ono nje timeti ngosoete nyombe yu yamenyire timeti ngosoete nyomba timeti ngo igolete nje mpari iga nalenge ngo nyagutirimbo kandi timeti ngo igolete ngaigo mwana na nyombali mwana na gaitire mwana na bekire rumi ya rogoro nje tingi gati nanye nange no mwana nenda ro mwana ngarara ye mwana na itire tikanga nduga igalende nkatamalende nkanda baka polisi ngabatebiyaya kyabeiro mwana na gaitire Ubatakana nekiriria ndekenene kia bamenyi bahororo nigo bairegetambo kiregetindi na kumuita goikago kwa omukagerwa Sakari Mumanyi bwe miaka 43 oyu mwana oyu itetua atokete nyomba mwaye goikago kwa bona mambi bwakia oyu toka musobetia aliwo Samaro ote no mwana oyu one Sakari Mumanyi onde keratoka nalieli bamwita tali muya omukabarale tali muya omukabarale korengana na Choice Bosbori hoyu orengina omukagerwa hoyu oitwana abantu goika kwera niga kweranga embwa ya Sakari Mumanyi terabankia na nigo konye asibira secera asabwa tugetubwa ngoiga asebikore byogotechera abananse nabwatetwe nabwatu muswati oyi bakagosa nakagenda keragenda omwana ati abana atigeto oyo makarwara ngo kumubori mwana inkia muna ya neligumba kera irutunya gitari bagateba na yaya omwana yo yakorekana no muyabetire mwana uri akabera nyagitari agacha akabwatwa agakore eseri omwaka agacha akagambibwa akasibwe emyaka 3 agakore gesibaga engana nangina Esther Okara nigo akwerera oborro konyora beteire korigio mwana oyo korwasirete ritukoria Jumapili mwana nega bulite kuruga igali tukoria Jumapili maragoba saa 1 leni saa 12 saa 1 leo mwana na bulite kurwa achete kwa esuma mwana no alenge iga ngina kuruga no alenge chengatira lio kangaruga mwana kyali mwangina kuro kibakora arara moga igalende ninya korigio mwana yaya nigo botukiwa banyanyimbo no bonyabyo botindi konyora bwakoru ase ensemo chietana ine mbarabare erio koria omwana oyu ase korende atokarero ngagenda ngalipoti igoro ngalipoti Monday kera nalipoti Monday yabasigali bagacha maragoba abasigali 3 bagacha bagakora investigation yao bagakora bakagenda ituke libukaira ngataya abantu gaki nkonye sitoligie omwana gaki nande bwairire rero bantu mbaiyo asensemo yabamenyi nigo bagikire koreke gabokongu ase batebirenganire buya abakagirwa muna abayiga bairerwe getambo kiregetindi Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV Nyakongo Gesima Kitutu Masawe county ya Nyamira Toskabasyo mwancho murigeria ase oroboti ronde nigo bono omobere bomosacha hoyo masireta Steven Mse munyithia wi miaka 44 kurwa sensema ya Mwingi county ya Kitui hoyiko nyagokora mirimo yaye yokobeka chitairi kurwa so mwaka bwechiri bobere na kianda
omenyete hase enyumba yo kombo ya sense moyegesa momosioma hewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii igatoke mambi yeritko riarero ase nyumba yo yaye maiga yeri musuribe gwaka amate korangana na bamu abo nyagusira ase erieta Jafet Mudhanja amona ba amate bande nigo bono baerera buna nyagusira niga bwate umuchando bogokorora abo igo tipamenyete nonde na ase chikibere chiaitire nigo babere bakomoria taratoka nigo bono baichanire okurindori gwa abanyanyimbo gwika sense meyo kurusio mobiro yo yokoyoira gwika ase enkendu yanyagitari nene ya KTRH chimurikito Pethuel Machini agotumanyia senchera yobwikira mayenda manene nigabwato inse asense mo yigesa ibunge Kitutu Chache South County ya Kisii mambiri sikuria rero maiga yomubero musache masirita Steven Msemnyithi wa miaka 44 uyokura sense mo cha mwingi county ya Kitui ayomenyeta sense meyo atokaga kwerete ase nyumba yo kondisia sense meyo korengana na bwa abanyagusira Javet Mthanja nigo akweremna Steven Oberime ye county ya Kisii kuru mwaka wa 2009 na baire bagakoremeramo nere korenda ase kakomorigia tamonyorete kuralitikuria Jumapili. Kama last year nilikuwa huku nilikuwa nafanya kazi huko kunaitwa Menyengwa na nilifanya kazi na yeye. So ni ndugu yangu wa karibu sababu babake na babangu ni mandugu. So ni my real cousin. Na tulikuwa tunajaribu kumpeleka nyumbani, alikuwa anakataa. Alikuwa mgonjwa kwa muda. Lakini sasa kwa muda wa kama miezi 2-3 hivi sijamuona kwa sababu mimi nakaa Nairobi, sikai hapa Kisii. Ukwanekere ikyo nigo kirori abo bairere bana Steven nabwate muchando bo korra natabwate bantu egento andake kirete atari kunywa mariogo wiko gosiria kwayo bogima. Steve alikuwa anakoa sana, alikuwa na shida ya kukoa. Unakisikia na ile kikozi alikuwa nayo ilikuwa ya hali ya juu sana. Ni kama hii kifua tunaita asthma. Kwa saa nyingine alikuwa anakoa mpaka anajikunja, unaona huyu mtu ni mgonjwa. Reality ni mgonjwa. Na saa nyingine hata kutembea kwake kulikuwa na shida. Hakuwa na mke, hakuwa na familia yote. So hata ugonjwa wake ni kama imechangia sana sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia ndio apone haraka. Hata kukunywa mandawa saa nyingine ilikuwa na shida kwake sababu anaweza kosa kukula ndio akunywe hizo mandawa. Steve ni jirani yani. Steve tabere amanere. Nigabwatu burwire bwa gokorora, ari gokorora sana. Nabatu ali gucha ngakinyinga ali gucha uisiekera nyumba. Analete gucha karure gasi, gakora trasho. Gari gucha munago swaiga osieke chabia igoro ni yainse. Oswa nyumba ini tabia yana litekera anyura marwa gucha oswa nyumba. Tayana litiko soka sana. Igora mororoko gende yacha na ndoirana. Chinga kichinyinga na chicho. Nige gotebekana nyagusira nigaberega gukora imirimo yo kubeka tiles na nigaberega komenya senyombe yo gukondisa na nigo arekanete asayo egekagie chui kibere chetero gwikaritse kurerero ekero rimsuri beriaka abamate wika wake kurate. So asubuhi ndio anapigwa simu na mmoja wa nduka hizo anaitwa Masika, ametoka pande za Makueni, ananiambia kuna mzee amepigwa simu akaambiwa Steve amepatikana kwa nyumba. Kwa nyumba yake kumepatikana mtu yaani kuna nuka. So tukimbia tukaconfirm kama ni yeye. Ndio tumefika hapa tukakuta kweli ni nyumba yake ndio inatoa hiyo harufu. Ono mpaka muna yekiritega abantu aberete nyumba matuka abantu batamanyiti lakini ndutumate ngakaliga gasi. Ono mrapa ni jirani yaye bana basinye inamo nere mono chingi chiaje tekomoketa nili musu. Mpaka bono batukubura ninga kinki bono yanyari kana rero chingi chikale mono iga nili musu. Ucurangirio manyene eproti bagenda baiguri tisha banyora mayene gakorete kigasirete. Nyonya nabo nigo baichanire okwirindoria ko abanyanyimbo kuromambya kuyurusa umubiro yo asayo asiyabeteria monyene kucha koboye na kuyira umubiro yo wikasengendo y'Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral. Ono chetu aberere kurumambi twaganyire chigari igari murusi igaiga baakire jisimba ko monyene ajire gusubuka bieka ogente kuboine gari yabo nigero gukumya konene tuli Kisii County lakini tutabwatia obokonyi roche twa
bono gonkumetinga serikali kieto bwate etabwati obokonyo gocha story orochonya no barangirwe genteke ngago samaru kanga mbachite kale wikiraiga twakumire sana. Ripotiria Ensoko TV koroigegesa ime county ya Kisii Chepethwel Machin. Tuguskabusio mwancho murigeria ekere serikali ya county ya Kisii ya Nyarako bage kubwatoka hebiragita guchia koroisia chipara sense mo bunge abo basi ni eri abo machoge burabu nigo mokonyi wo mugavana bwe county ya Kisii muskeli ja obebo amona abo bisabande kurase county yo batarira chinseme icho nabo igogosangana abananchi eri kurigeria na kurototemero berio korosio gwichipara unegendrete abamenyi be chinseme icho nigo baesokire na gwakambu ya mono guchia serikali ya county ya Kisii asoko baigorera chipara na kwenekya nkoba warroberie robosombi bunagotuma muri Kitoi Cliff Orenge Una njira yemo yokurototo bokoreri gochia asa abananchi ananekigima asa korosherwa chipara elio kororobia obasombi bono ni gensemo yabamenye kurwa ase kenyeroki litembu ime yabo chibarabu ensemo yabonge ya machoka barabu ya county ya Kisii basokire na gwakabunambu yabono gochia asa serikali ya county asemeroberie yo emiyam asa maria tengo kwetu ndita kaneli tembu go chibarabu itukuria retoro no mogoko mona sengenjorero twajire kuri sibo mo deputy governor ito ajiguriye mara muyete uti para cha machoge go chibarabu bombaba yana torega ga sebire de ko ya mara biriga wana debeta rentega Kisii lero bi ko ye mara itabi mo ka fani to ngambia mono asengenje biraga debi ko nyara ko pareta bianya ko bi ko termere para ya gochi ne dilete masari ko tira ga mate para yare mirubuya nane mujamono byakire korige omara muga iga twajire korige likoba kilo ringo mara mole miru otije para chito twajande kama tuka matambe se para mne guruga iga yagenda chimiskambi yari mitwega kirangira ijema iga ya serikali ya county ya Kisii kugura nabaga kwi watuka chitinga cyo kurema chipara cyase ensemo ya bunge yabo basi amuna machoga barabu ile kurema na koroise chipara ase chinseme cyo amangana agendera tabuya simbara tyo torente ile biragita bikore ma igati para yachagira kore mora museita twaira ne iringa mbia mono bono bara cyabeire buyaga muchanga ngo yore abana mabere school atokone chipasa ya school abana ti university abu tato saba nenya samo bwatesi munagendera tege biragita izijitwa birorire kamono kera sturaka ngo egasingia agendera bagokwana n'abararia nigo abamenya bwo batebire muna amagendero ao naganira chinsemo ao che county ya Kisii na ikyo ndegetambukire kiya yoko ya enekia simba egasi ya endoje yareka ningia biragite kwenye tukuigwa bande twanya kubiroreke monokira tukoro mwana metumbu ya mono sana asengenje tokari gaziria tebeti ase ground kiae ane tugande gasi kaba nambu ya mono nande genderera 2027 yetu na yamo ibaranto dijeru tanale pato gukira ya mono ngwata zipasa ya bana bane school basame ya mono bana bane kunyara mabera banyapikipiki mwati meremo bakwira mabera school kwanyu mugabane Elijah Obebo naba bisabande kurwase county ya Kisii niko banyara gotarira ase chiwadi ao bobasi mu machoge amuna South Mugirango ile kurigereria bunemerimo yo egenderete abo asasingirira buna serikali ya county ya Kisii nirene gangenene yoko balentera bamenyi be county yo abokorari obuyasi chi sector ao moro muntu mwene kurwararo okendo beke magenzi ward na endo ponye kitako brabo tetani yabo yakiyo chipa mwene ngambya mone kyatwa ikirega nyongo mora mona boro no yelo no roro no ya na bora tuisana gugusi go to do inde pareros lakini anene twara ko ya bantu ba minto ba rogongorunga mugabana policy mbarati ile dia gete na chipara chigwenere na araga mwaro abantu babo kero chipara ko bajire chikonya abantu baito ase bimeri byabo ase ukutara kwabo nase ukunyara kobera cy'ingongo aba wese baragende bakora ibesara bakore barika kende ko turubure rwakire para yabengiya abantu tonyara konyoro mu bororo ero bakora gasi yabo na bakora yaba gwenda bakora sikinga cy'ubuguma bwabo mono kotote bambuye mono abantu bamendo kibanjiro sigwe nende kigwenere mura mugabo na liteira mwaro lilebira kitego bire binge nembura yatokeye yake mbura yatungusire magega yabire ninge
lakini turne kene ngano ya bere nyingi kazi itafanyika na mbele itakuwa sawa. Na bono nigo irabe buya akero chipara chirache koroisigwa na kweneke buna ngoba chire buya elinde kororo byo basombi ingo reporter Soko TV ereteriane Wycliffe Orenge. Togoska bosio mwanchumo rigereria magega ya kefa nyamboga bwe myaka 22 kogwa kuru mutigoro na gosiria ubugima bwaye nigo bono eamate aye kurwa sekenyorugia kura ewodi abosamare bunge ya West Bogirange county ya Nyamira yasinyure kurusio mabero ya senkendo ya Chiromo ime county ya Kisii sebili ikirichiri buchimi 350 yamate iyo nigo bono hire no konyora gwense ya ruro kubole gocha 7 na baraibare no moyo bu wancha kwene kyabuna nko bakonyere kubasira ile bache komwenya kefa nyamboga asenchirerengia asamari tane onkuru kudori kamoige kangwana aiga senke no muswati ominto omwana oyo niga akuru kwa kefa wano omwana oyo niga arenge gokorega asia ari nyamusi akarabera ore mutetaringe agacha akarwara bone kerarwara agaicha igasobache kugweniwa bona agacha akaenda nyagitari makairo riria enda nyagitari makairo bono akababuna nkubwena ari yake umuntu oyo magaicha akamurusia agabuna ngainchuo ochikonjwera riomote mwana uya akarwa ara mubiro oyo toringe murungi akagenda agachikomuchwera riomote ekarachi komuchwera riomote riria weri riomote egesago gegatigara aso mutonde iguru wone gesage keriria ndete gasiaya na ria kemwage to mutuguru kerekia mwako mutuguru akabwata akagunse abamwe abo bagacha bakarangirwa akairu nyagitari kebirigo riria iru nyagitari kebirigo akarusigwo immediately rende ritukerio akairu nyagitari Nyamira na ritu igitagu Nyamira tokanyora igometakire tekire lakini abekire ki machine cia nyagitari wono mwana oyo akaba Nyamira agwa akaba Nyamira ago bakarabona tigaba mwake transfer ku Kibosongo agaika Bosongo akaberora matukoma kayo mwana uri akarara wone kero mwana oyo arara toguchikoborire nde piri bakagenda ro Saturday bachikomoreta Nyamira gose bamorete ibara bakanyora ipiri igere igoro siringi 350 ninche na abaire na muro mito bakenga kiasirete ekera agwere twe kwere yuna agete simi monye no ibare ngo kuchwereria nga mubori nga kiare aganda ya yambi yaro sabire mix ngora oragerire ne piri okanta itenga kane tuirane ngabwatanga jaga gosibichianga inje kingo sibichianga na tumukira kaiga kama konga kire simi ga kimuta gocha tororo gose ne nyangetari to kumochenchi na linda ati mama karuka gaiga ngamubeke pigipigi na kombote pigipigi ngamulini ngamwira baka kebiri gago nje buna narara ireketanda ngachaka kukura mama nari antebeti ngaki takolera ngamuta yayo mwana omintota iyo takolera ngamuta yu mwana omintota ona ngachaka to yumusajo ngika kingwango ntaikuru mapema toro gose ntokonyo mwana omi amugeni tokonye oyo minto chanwa tokonye kake asogwanja kwaino ncherendete iyo tobwate ono mochiore insepi yo nyomba te iyo nyomba babwate mobirigerie muri abasikorera amariga yona sibakorara murigererie muri abasikorera amariga uno mongina tabwati kenyo akarangete akwebisine gechunchugo akigo twasaba sogwanja kwaino mobakonye igo twarira gocha simoni ncherendete tane gonko kubosuboria peri incho mohamate tobebekaina kaki kozo mwana oyo asirete nyone nisugurie gokora nyone nechaete iyo nyonye nepense nikobekererwa endagera gaki ninche mbogorete koru mwana enkabarente aki abesimigo baminto twachire korera twachire gwesangere toge nechikondo togokora ntobwati kende togokora nechikondo tomenyete gaki omochi oyo morigereria omogaka bwenkeye gaki gomokorera tochikobora gaki chanua taimokare gaki ninwa abana ba Nyasaye mogokonya bari bachandegete baborirwe eki bagokora gaki torentera omwana keba toeni tonyore ribaga riokogenda Toska bosio mwanchomo rigereria abanya kero kurwa se chi factory ao kurwa se chi county ao abubarense yekiombe kemanyekaine buna chai network ni gobono batarera bosaba ene kirie hetari abo ya matuka tatu ime county ya Kisii habwase batare factory ya Itumbe moneria Nyamache echichira babwatani hase ekiombe kyo ni gobaikirana na gutwara egikaro kya bene yokobeka hemeroberio yokoenekia una bari mibeke mariye cha enkonyora bari ebonus ingia koenekiwa nechi bosekubwekanirwa nechi factory kurwa se chi county chinde bakoragwo no munyakero go bwe kiombe kyo mwenje Eric Njeuri ose mwenje Njeuri ni gobono ba bodri habari migo tore cha ebwendrete gotumeko bwoyo obuya elio koenekia enkonyora bari
echae nyinge bono niga ba director baborigwe gukora emirimo ya basubwamo elio kogenderia hoboremi bwekemerigie echae. We know very well kuna shinda mingi katika hii sekta, especially wakati ambao kuna shinda ya hata ya bei, kuna shinda ya soko sababu ya ile mambo inafanyika huko Middle East. Kwa jumla kuongea tu mambo ambayo inatuhusu kama wakulima wa majani chai. So tumemaliza hiyo shughuli leo na maybe tunaimiza pia wasi the factories especially in Kisii, sababu in Kisii factory moja peke yake ndio iko Fair Trade certified ambayo ni Nyamache, Itumbi. So tunaimiza pia factories zingine zote waweze kujoin hii network kupitia certification ya Fair Trade, ndio tuweze kupatia hii network nguvu ambayo inafaa, ndio wakulima waweze kuwa na a voice, sababu lengo kubwa ya hii network ni kuwa the voice of the farmer wa majani chai. Hapo ya mwaka uliopita Rukurio ndio ilipa chai vizuri sana Kenya mzima, na niwaambie wenzangu hakuna siri kubwa ya kulipa majani chai ama kulipa wakulima vizuri. Ni kukaa chini na wakulima, mnakubaliana tulete quality chai, na kama ni fertilizer imekuja iwekwe kulingana na vile wataalamu wanasema. Quality ya chai ile mnaleta kwa factory, matawi 2 na shindano, tunakuwa strict na hiyo 2 matawi 2 na shindano. Alafu ya pili pia ni kumanage costs ya factory. Lakini niseme bahati tu Embu tuko nayo ni kuwa hatuna private factories. Kwa hivyo hakuna mashindano ya KTDA factory ama factory yetu na wale watu wa private. Kwa sababu hapa nimetembea nikaona watu wa private wanachuna tu chai hata matawi 5, hata matawi 4. So huku Embu hakuna private factories, na kwa hivyo ile mambo tunaongea na wakulima wetu wa KTDA wanafanya hivyo. So hiyo maneno mbili, kuchunga chai kwa shamba, cost na quality. Chai network it's formed na factories za majani chai ambao wako na certification ya Fair Trade Africa. Tuko kama around 26 factories in Kenya, inajumuisha factories zote Kenya mzima zile ambao siko na certification ya Fair Trade. So siku ya leo, jana na leo na kesho tumekuwa hapa Kisii kwa mkutano wa Fair Trade Africa, amene wa Chai Network, ambao mimi ndio mwenyekiti na mdogo wangu hapa wana Daktari Kenyoru. Huko mahali mnasema kila wakati Kisii hapa ati kwa nini wanalipa bei juu na sisi tunalipa ndogo. Sasa leo wametoa siri na mmesikia nyinyi wenyewe. Kama sisi hatukai pamoja na wakulima na directors na management, hatuwezi pata quality, na quality inapatikana kutoka shamba, si huku factory uende kutafuta. Kama ukipeleka garbage in garbage out, hiyo ndio inafanyika. Kwa sisi factory zetu za Embu 3 tunafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Wakati kuna mambo tunajadiliana, tunaketi kama board of directors wa the 3 factories, tunaongea mambo yetu, tukimaliza tunakaa chini tunaongea na wakulima. Nimesikia ukiuliza juu ya quality, kwanza ni lazima muende kwa wakulima wafundishwe ile matawi 2 na sindano, ndio wakipata hiyo mwishowe mtapata quality. Lingine ni kutoa hiyo majani kwa sababu wakati unatakikana, kwa sababu mkiweka mpaka jioni hamtapata ile quality. Majani yanatakikana saa 5 hiyo umefika kwa factory, baada ya saa 5 hiyo ingine raundi ya pili hiyo saa 10 saa 11 imefika factory, ndio muweze kuchaka hiyo majani kwa ile Manjo murigeria narayo hasobot kobwarero kurwa semesema yekuru ensoko chinsa isato mbiyamana soko sangana intweno wasaba kwaninga wesemire na kwemenya ali aenekiwe nchenkuru kwa Clinton Ondigi, Brana Chaka, Kelvin Mogoi na Barnabas Ondari na butwa watra na kwenekia mbali wine chibicha ngochara senchirengia nyasaye kawanchanande tomera nasembeo.